pick a banjo now. Oh, North Country winners keep a getting me down. Lost my money playing poker, so I had to leave town. But I ain't a turning back to living that old life no more. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel. Hey, mama, rock me. Maddalena Contessotto in 1, Silvia Casali in corsia numero 2, in corsia numero 3 Zoe Masetti, in 4 Matilde Modolo, in 5 nuoterà Anita Bottazzo, in 6 Veronica Casarin, Vanessa Fabris in 7, Alessia Lama in corsia 8. È la terza batteria delle 5 in programma del dorso, categoria ragazze. In quinta corsia Elena Buttignol, classe 2002 del Nottoli Nuoto 74, davanti alla Santi dell'SC, anche lei 2002. Buttignol 107,70, Santi 108,26.